na fio mai lunga e se waile toa sa aile ngalo ia Yesu tama pei o au aile ngalo ia Yesu aile ngalo ia Yesu tama pei o au au mai ia te ia mauaile manuia e matua whaanau nau tama pei o au aile ngalo ia Yesu aile ngalo ia Yesu tama pei o au o lene ia saunia e matua whawhetai ia vivi ia Yesu tama pei o au aile ngalo ia Yesu aile ngalo ia Yesu tama pei o au ia fo ia tu o le vi inga le tu le tama le tu le alo le tu le nganga pai fa paleina oi le vi inga la oi le vi inga e tatau le vi inga ia te o mato mo mal nei tu la fiafi e le fia ma le oli o au lava fa manu yanga mato tu ina atu le ie le ufafo ma le ufalo nei mo mato ia ile afiafi le io le polo kalame la ufana fafta yo mato loto ia te oe vala au ilunga upenga ta whailangi e le manuia o la ufio e le pa e la ufio ai fo i se tasi o whasanga mai o anga i mai ia ufa manu yanga mato wala au le mona mato wolenga mato te mo mia oe le nei afia fatasi mai ia fe sorry mai la ufio atu me umai lo vi inga le atua le tamale atua le alo le atua le nga pai family lo watu no Samoa family so fale wale si o tautuina haleluya Samoa ya le fe au le tala le fa la utele la o fio fa o ina mo fa tamau ainga ina ia e tu mau la fa au unga ona o Yesu amen ia e momoli le nganga fa malo mo le nganga fa tai fa talo fa fo i so staff fai ona e maua mai ai ia le pol kalame haleluya sai sifo i matu i tonga ia o tiu te mafaiva o ngā wenga porunga o le sami haleluya vi ia le li ia fa paleina le atua i lona lava vi inga e le aunoa praise God ia tu mau ia te ia le fa manu ma le fa ne tanga o tato loto vi i mo tato hallelujah praise God ia o le tato ia ile afi mata mo fie tau i Samoa nei o lo o ta oto le lei savili ni le eise matangi o angi na po ta savili e masana na ia tu sa e angi ma isifo ni ia le li io ha pena lava ona feululua i le matangi o ata io manuia o le atua ma le fasoapa ia le atua i le ataimi ma le ataimi ia o mai os fa poponga ni tato polo kalame haleluya pi on tato ata mai ia na nafi haleluya ile maliwa to Yesu Jerusalem o le wanga ia to Yesu haleluya ia pe o taimi le o le paseka le wanga ia to Yesu haleluya ia pe ona nga ia to Yesu e fa
Fatula salon mata upus utasi ele utatu wo mana mata upus furulua. Haleluya na yupu muli ya mfa upus malua awato teno nofo satato ya nafi. Awato teno nofo pea mai matitiva aetato tele no nofo pea ma. Tou teno nofo pea mai mati awato teno nofo pea mai matitiva. La wa failo mai Yesu. Taimi wa e faya i se mea mole li fai. Aoro taimi wa le la sauni Yesu e le langi. Na fa malo si atua i Yesu i le uso tati a pelfa fine ia wa fai le mele lei mo. Fa taimi wanga o lo utanunga. Ne wata uatuai o le aoti. Ia le ngata fo i le tatou te ilo me uma tatou te no nofo pea mae matitiva ma ilato hukuma. Fa pe na e pe ona fa ma i tou te no nofo pea a oa o le la wala. Ia le li. Ia fai se me lei mo tangata le la ia alu ma se ma le mitanga o le loto ia alu ma le olingo o le loto alu ma le fia haleluya baba ai mai inga wenga o lo tatou foi o lo tatou fe mulu ai o lo tatou fe alo fani o lo tatou fe o ai o lo tatou fe tausiai o lo tatou fe fa mafa na fanai so stulanga e au na tatou fatino ina ile a fio i fo ma le a fio mai o le nganga pa ia ile a taimi ma le a taimi ia bi ia le li au tatou ia ile ia fiafi le la wa mai va pelo leo Yesu aleluia e no fo uto mai mat ti fa o ba ia fa ila unga wenga tau na fa ia o le uta mai e tau na ia nga wenga tate fa ia tau na ise nga wenga tate fa ia mo tanga to fia mo se mea po i fo istasi o le o le ma vai ia polo mana o mai o tato ilo ia tangata mau mea ia fu tangata mativa ia fu tangata o lae lava fa soa e fa pe o mea tato te felo mo Yesu to te no nofo pe ma tangata na lono inga fai ia ilo to fai mea lele fai ia ilo tato fai mea lele haleluya fai ia ilo to ilo lele o le fa olatana mai ia Yesu ke riso lea wata watu ia te o tō waila wala i o tala na Yesu. Sa ulua vai pule iwa. Pata upo suma lua fai pule iwa tu se Ioane. O i loa ene mo tō tangata i utai e tō tele. O iai o ia i lea mea. Ona watu wa i lea o i lato. Ona o Yesu. E lea ona o Yesu lava. A ia lato i loa fo i la salo. Na ia tu e fatu wina na ye what ya yo lisi va enga tele le o tato wo ot ya ole mana onga le ona o Yesu fa lo mo tala pa lo mo le faita wina haleluya wo yai o ia i le mea ona watu wa i le o ilato ele ona o Yesu lava ele o alu le tangata malona ba ai ile tangata ile tangata o le ola tanga ala e alu fa pena to tele o tangata pia na alu le o alu ile ia Yesu alu mata le farsa e alu mata pe ale e kalesia pe tumbu pe le inis pe yin tangata popoto pe yin fai pule pe yin fa pena mana ia lo walu so se mea e te alu ile me o ta wai la upolo kala me ia e lo ia ona fa mua Yesu i mea uma tauan tato ale bo mai se iba ai ia la salo a ia la to wi loa fo i la salo na ia to e fatuina na ye what o la fia baba ai ile va venga ai le fia baba ai ile na fatu puina le va venga fia ba ai ile va venga ai tanu mia le na ia au mai le va venga fo mai le ona o Yesu ai ona o la salo le safatu ai na po ala fia tanto ele o ia le o me fia vai ele o ia i se fatu o tuang ele o matu ele o ia i le talitonu e matu amo i ini a mata o le loto e alia ele me le o le tanto na o le ofo o atu lo ofo o sole makaukia sole siri hanga mai kangaka na mai la salo e fala aula Yesu fela ye la salo o inga vese ale ma amele muto tunga ma iwa nei mea uma
a o mea uma ia olo o nofo le pa ia o le atua. Aleluia. O lea na watu e fia ba ai ia Yesu. Salua verse 4. A ua tau pule pule au fas taulanga sili e fasioti fo i a la salo. A wae to atele iu teia nao ese ona o ia. Malato fatu atua ia Yesu. O to pule fala vela. O le pa seka le fai. Te ua ta pena atu le ainga fia fia ma le ainga o fa manu yanga o to e au lia le pa seka o le tausang. A leo atu ai ma le au fa le anga mea lea. Tau pule pule le au osi taulanga sili o faifi au. Tangata mau alulunga. A taulai to inga faifi au o faifi au to i ina. O sea to inga tangata papela nga o le pule le to tonu o le. O ila to uia e bangaia mea uma i to tonu o e kare si ape o se fataita inga. Leo te whatu le ili tu inga tangata le i osi taulanga sili o tangata au tua i o le fono la stenterini. O osi taulanga sili ma fai taulanga. E pe o tātou i a tangata whapitoa le tau o mai ai. Ia tūlanga pe o pātele a. Pe ngā kangaka maunu o taitai. O taitai o le karesia. Ai whalonga le meleo ai. A ua tau pule pule. Ele o mawhau i se me leipo le ale me tau. Nangol pase kana le mai ai whaatino wha. Pe ana na o mai pise lotu masani le a inga. E oi tangata whape o le lotu maasani lea. O le lotu lea la whatasia mai au vaenga lai New Zealand e Australia mai e pise reunion. Aya, wā le malama po le ase tāua. Le ase tāua e tu e whaputu ai ala tau whanau. Le ase te whape tau whapaali me le whanau ai o paura me la o le vi inga o le a inga le whaia me o reunion. Ele se tasiena te toi fai se reunion wa umana o le ngoa o Yesu Keriso tātou te reunion ai tātou te tuufata sose e kalesia fai fontanga le e kalesia tatalo le e kalesia fai fontanga le e kalesia tatalo ina ia e fai umafono tanga e kalesia aia tātou tau atia e le vaenga tatalo le isi vaenga mo le isi vaenga le isi tuo le tino Keriso. Haleluia wa ale ele lima la titire a faye e te wa faina e langona a toa ele tino le anga o tato o le tino Keriso. Ia e whalongola ia ile matua i pongi sa tele o nei o staulanga. Se iwa ai o le mana onga le o le whiau ia mori mori ia te i tato o tato te pongi sa pe o le mena pongi sa i o staulanga. Ma whai taulanga ilo lato ina e ina o lai whaatu le tangata uoti. O la e fai le vavenga, ele ai se tasi na te whatu wina se tangata uauti. E tasi le tangata na te whaia ia me uma, ua na o ia o le atua siri ese. Ia le. Ia le ua saule. Whamai o e tau pule pule, ua e ngā tau pule pule, e tau pule pule ni mea lelei. E le tau pule pule po le asemata upu e ta tau mo le whapotonga. O le ase mata o puola fa te ai fe aina ia nga o le amata mai lunga i le fe aina a mata tu iulu o e kalesia maulu o fa poto potonga le fe aina i male fe masalo saloa fai pe le me o fe talai le atua ia te outo o fatino ia e a ule me o foi mai le atua e fatino. E awane yo fia o sofua i lunga le mei e tama matutua isi tangata popoto o isi e kalesia tumuma a fai o lefut fai la e kalesia o te o sofua ia i lunga i se mea wa ia tau mo fai e te e ma fai ona o le loto le te fai o loto mo fai ia e ausia ai o la tatalo i le atua i le itu tino o e Keriso a fai o le tino pito i sili le ona vai o le tala le apostolo o i tu tino sili o na mo mia il tino. Ai mai se o le tatianga o le tino Keriso o i tu tino sili ia le taua. Ai se ale i tu tino ia ele mawhai o na whaatino o le ngā ruenga e tauna abe ese atu matonu o tātou tino. Ia le ali. Ale anga le mea le whai sole. Masau e maltala. Sau e maltala e whaafonga mai fo ia se i o tu e whai tau.
A ua tau pule pule le au o si tau langa si le fasioti fo i Lasaro. Ia Lasaro. Tau pule pule e fasioti. O mai e tau pule fasioti Yesu. A lea fo i e ta tauna fasioti ma Lasaro. Leanga ua to a tele i utaia. Bo ese i tuomo o lato. Wata tau. Wata tau e tau mo fai mai satani ina ua iaile vai lo mafofau. Ua iaile misi lo mafofau. O lo fina ngalo e te tau tala ma e tala no whapea oe na o oe la e tala no alela ngona le leia satani. Ua le mea na mana oe. Nea ua sau. Io tato ua aila ia ile le mawhaia e satani o se mea. Ha le mea o te o whai o laia latu i Yesu, tele o teimianga e to i Yesu ili farisa. E le mawhai o na po e fefe le anganga le anga. Fefe le anganga le anga, satani i mana au. E se le mana i ole. Whaatupuina, haleluia. Ia te oe le anganga pa i o melelei. Haleluia, to tele tangata na whaatua tua. O tele tangata o whaamanuia o lato uloto. Ma lato o whaatua tua ia Yesu. Ai kai le awari ia ma lato utala mai ae. O le taia o whaalongo le moto o tangata. O mai i le tausaminga. O maliu mai Yesu i Jerusalema. Ona avea lea e i lato o lau o pama. Ma o mai e whaafta ia i ate ia. Ona lato ala langa lea o sana. Ia manuia lea fio mai le suafa o le li. O le tupu o Israel. O le alanga le ua. Whaalongo i le alanga wa fio ma Yesu. O lona winga o le taimi tonu o pama le. Oka. Whaalongo o le taia o whaalongo i le motu o tangata. Ua o mai i le tausaminga. Ua maliu mai Yesu i Jerusalem. Taulia o ia i le no ule o petania e afuatu o il malanga Yesu. Leu whaalongo o tangata. Ua nga i mai Yesu. Ona avele i lato o lau pama ma o lato o mai e whaafta ia i a te ia. Ona lato ala langa lea o sana ia manuia lea fio mai le suafa o lea li. O le tupu o Israel. Wai lai mana ia le alanga. Ai matua. Ua matua whaina ia le pau o satani. Ai le ngata i lea o ana au mea le au osta ulanga. Ma i lato o tino keriso. O le au uso keriso. Uso i o keriso taipe ia le malanga. Taipe ia le malanga le na malanga mai e istamo. O Iosefa e asi o na uso. O le ata i o Israel langa uso i o Iosefa. O ina tupu mai eile nuu. Na tupu mai eile a inga o Israel. I ia le atua. O le mafu anga fo ina. O le ata leo le malanga mai a Yesu so le. Ai putu atu le uso a oka. Tu ila e fai mea uma aile fasiotia. Aisia, la ie le fefe, la ie le matau. La lato te la ngona me la lato e uina lato fataua atu ora tangata lea. Ora tangata lea na vala au i ai kupito. Ia soi fua le ko vana o ai kupito le o whaapale ina e farao. Ele ai se tasi e tusa ba Iosefa. Haya, na matatu i ona uso tau whaina fasioti. La lewa ala langa mai ei tangata. La lewa ala langa mai tangata. O ia whaapaleina le tupu o le wa tusi ai le a au farao. O ia o sapena paenea. O ia o Iosefa. O le mawhaisi tangata ia le atua. Le mea na amata tua i fo i o na uso. Tau mo whai o na uso e fasioti tu i lalo le ana. O le lua. Le wata ita i mai ai kupito. O mea mo ata o le polonga o le anga i mai o keriso. Hallelujah. Se ia o mai na tato wa ai alona toi tu manu malo. Tau pe le tawhai upule su matonu. O surua o le tae au tausaminga. O le tae au o whalongo i le motu o tangata o mai le tausaminga. Ua maliu mai Yesu i Jerusalema. Ona amele i lato i o lau pama o mo mea e wha. Tali e le tupua.
amu ia tupu uma e o maile kariota amu ia tupu uma a foi o malanga le ala tupu fale ano ia ese a ele ngao ya le ye foi le siva ngol tuspe ma ia le ngao ya ele ai ya mas vala au mai o le tupu le e asin la bo ti ile asin ia vi ia le tu o le ato le asin o le ato le polonga a le ato le no fo tupu o ke riso ia te o le polonga ia te o le polonga le ua fua atu wa ila ngamalanga ili no u filifilia o le atua o Yerusalem o le a ai e tasi to tonu o ai uma e se furuma le lua ua filifilia fa malitus pa ia ua filifilia e le atua Yerusalem e tu wai lona suafa e fai mo na fio anga tu ma pia leli e lau tato ilo tele o fio anga tato tu ilo ia tato wa atura le bevesi le fa bevesi mai e tangata Yerusalem mai le afain na tato te talo ale atua fa manuia Yerusalem o lo si sila mai le atua po le alautal o le alautal e fa ia Yerusalem hallelujah praise God o mai le tai pai mai tala o le aso yoti ai ma le aso e fa na o le aso e tau ma le aso e file e mua o le aso le taua ia ma le aso le file e selmana ia ia leli o maua Yesu le tama asini ona ti e ai lea fa pe ona tusia aua e te fefe o oe le tama fafine a Yerusalem fa auta e a fio mai lo tupu o lo o ti e le tama asini ia le tatou whaalonga le tama yasin aua e te fefe o e le tama fafine a Yerusalem wa i le ta ua o se tama tane ala le wa ui mai le atu o le tama fafine a Yerusalem e tele ila atu o mai wha tama tane nga o misa makaua me a sau le tama fafine a Yerusalem na te whaato ila loina no umalama hallelujah e ala ile a ao le atu ele o sau se malosi la fa mai o le tama fafine ia o le tama fafine o le tama e o le tupa vai e tama tato o le tupa vai e tu fa longo iutei o no le upuna profeta mai ai ia Sakaria winga ile tupu o lo te mai le asini o iloa e ona so o ia mea ile fuata inga a o Yesu ilona mamanu ona la to mana tua lea ua tu sia ia mea ia te ia wala to faia fo ia mea ia te ia ni ia le to wa matala loto le au so o wala to ilole upo e winga fa mai Sakaria e fio mai hallelujah le tupu ile asin so e fa foma fo aua e te fefe oe le tama fa fine a Siona fa auta e a fio mai lo tupu o lo ti a fio mai lo tupu the king e a ngai mai le asini o lo ti e il tama e asin ua le iloa e ona so o ia mea i le fuata inga ua le iloa e le iloa longinga la le iloa e le auso a ua o Yesu ilona mamalu ona la to manatua lea ua tusia ia me ia te ia e le iloa e le auso ile amatanga o mea umo o ia Yesu a le o Yesu inteti ele asini manatua ila sole ua moni le fionga le atu amatan saumo lato malos wala to foi ia me ia te ia ona moni maua ile o le moto tangata sala to ia mai ina ua val aulia e ia ina ua val aulia e ia la salo naile tu mau ma toe fatu mai ia te ia na ye woti ma mafau tangata ele le tangata ua ba ai wala to fa leo o ia la le tupu o Israel o le mele ua feta ua faaf o le mele ua faafetai ai ia te ia le moto o tangata awa wala to falongo atu na ia faia le na failong
O mafuanga le mo tangata. Ke le failo ke lo pe no foma baba ile atu ai failo ngai fai ele atu. Haleluya tele tangata la fa manu ye lo tala no atu ya te oi. Tele tangata la manu ia o la to loto ma. Ia ile ana pa ia o le atu ia ile fina ngalo pa ia o le atu ia te ilato. Lato oli ona me fai ele atu. Ia le praise God. Tumule moto to ale fa o matua ai tai u tai ona o tangata uma ua vailua ina wa to atele ilato. Ya nga ia tu ia Yesu mai mau peana i loa i u tai al tamai titi le a mai mau peana to e mafau fau ma to e sai o tamai titi tonu as fulu luona tau sanga e sau farsa. Su e ona matua ala wailungo le ala o la talata i o i kalilaia. Ale uto su e fa pelato ai o mai mata maiti I mi longa ta maiti ale o su e le si Yesu e mai mau le farsa Jerusalem ma maole me to fo I mai yo no mato ai sau o le fai ia fi naunga o le sau fai fi ana fe sili haleluya ile au rapi ai le malama le au rapi na le paume o lato wofo ile ta maiti kuala ikiki ana lato I loala a moni ya paulo ia koloniso ana se I loa ele e alii ma fai pule se manula tau te le fasiotia Yesu. Le poto lea ele ufai na lato I loa. Le poto lea ele ufai na susuro. Le pupula o lato umata fale nganga. Ona lato I loa leo se mea te tau ufai. A ua ta ofi ele atua. Ta ofi ele atua mai lo lato poto no lato ina o le lato le matata ua fia afe tau sanga. Pe tolu afe tau sanga o lewo savale lua afe mono tupu tau sanga. O kas, afe lima selau, afe ono selau tau. Ele ma lama lava iute. Haleluya. O le mea le ua faafeta iai ia te ia le moto o tangata. A wana tau whaalongo atu na ia whaia le na whaailonga. Ona fitau tala ia I lea o le au farsaio. Tau te leilo ea, ua lea o ngasa o tau mea I whai. Leo watala noa anga I. Leo watala noa alato ia alato. Whaalongo fo. Tau te leilo ea, ua lea o ngasa o tau mea I whai. Ona fitau tala ia I lea o le au farsaio. Lea ukarkalangoa. Haleluya, watu wa ia lesi fatul tala lesi watu ia lesi pe ia artau fa asatu po ia kitiona yana e a putu rioso mai tangata tu ia lesi na manu malo ai kitiona ile fasiti le fa pena mele watu ufa ia tu lea ufa tu lese sawa na fa tu ai le lang ia sawa kako ia uma o le lo po ia tu wa ia Tau te leilo ua lea o ngā sa o tau mea I whai. Te utala noanga I le au ostaulanga ma le au whai taulanga. Le au tu si upu le au sātu kaio. Mo lea o ngā se mea kau ke whai. Whaauta ua muli atu le lalo langi I ateia. E le ngata ina muli tangata I to tonu o Jerusalema. Ai ma ai le lalo langi na tau pati mai o tangata I utaia ma Israelu. E lea I tu ma lei tu I teimina whaasala la wina ai. Teimina ame ai utaia e Asuria ame I Papelonia au to tele tangata ele I foi mai. Ala ua to e foi mai e maise la le tala avatu. Sole e makaukia le me ua kupu ile ai. E makaukia le me ua tau fai sau tangata. Whalongo le tala. Wale ai sau tau mea mawhai. Hallelujah. Fauta ua muli atu le lalolangi I atea. Laua mai o ile kafala alu le kala. O le kala ua vaksole. Ele kele a se pikor kamaka ingoa ia Yesu. Ingoa ia Yesu. Umo fo itau I Yesu ele o sa umata upu. O le mata upu ala utamana o sawe whailo atu. Ono o lo utama. O lo afi mai. Hallelujah. Lai fi nau mai fa mai o ta'we Yesu ia o le atu. Sa ia isi ele nisi fatasi mai na o mai na o e ile tau saminga e tapua.
Ia lei ma tangata elenisi o tangata ia elenisi. O tangata eleni ai no folisi le iuta ia no folisi le eleni ta wala o elenisi. La toni ta o tangata elenisi o tangata toto feusua i o la toto. O le iuta ia ma le eleni. Wano nofo i o mai le whanau o tangata elenisi umana mai lea i tu ma le itu ele tasi tai. Ele tasi se mea o mai ai. Wasala lau. Mata uni le taimi o tupuli ele tangata lea o. Ale sana le sili le laulang. Sa, iai tumu i tangata feusua i matangata i utaia. Haleluia. Le moto ale sania i le itu i mātua ai kupito. Na o i utaia e tumu i tangata i utaia e iai is tangata. A o le whaitawina ma le tala anga o le motu lea e pe majority o le numero tele o tangata. O tangata i utaia. E se le matautia. Tala o le fina ngalo le atua. Ma le fe aua le atua moe. Ina ia maue oe maue a use ana tātou te whaalongolongo ai le upua le atua. Praise God. Go mai te usaminga e tāpuai. Oi la tau ia wo ane ia Filipo. O le pete seita i Galileia. Wa la tau wole atu ia te ia. Wa whape atu. Leli ie. Mātou te fia feiloa ia Iesu. O inga wali ia e masata e teli nā lula la tau tala inga. Awali pete saita ia o Filipo na Natanielu. Haleluia. Ia le awali umane ia o mai pete saita. E tele la lato tala inga le uo mai sao e tangate so tai mai. Pe se faila utusi. Fa mole pe faina mato feiloa ia Yesu. Haleluia. Haleluia. O ha mai lau tala inga. O ha mai tato tala inga. Fa feiloa i tangata mai Yesu. Sa ili le awala e whawheloa i eita. Ai le se mea e te popole ai. O ia ili anganga pa ia o le atua whatasi ma i tāua. Fe soa ni mailo tāpai vai o ai tangata e sau. Tā te tu ua ia ili mau le fionga le atua. Wha mawalalo, salamo, talia Yesu i laulotu. Hallelujah, o mailstein. Te invo le vala auso se tasi e whalongolongo nei poloka lame lunga o penga ta whailangi. Ole mana onga wha mawalalo, salamo, fo i mai ile atua e ala i louta lia o Yesu Kiri. Anga te lea tātou te whalongo le upulea whapea ua. O leo mātou te lo lotu, o le ma ele ai, e ese ale lotu, ese lo walu ia Yesu. Langa e alu tele leo ile lotu, a eta ua i misa. Tele leo ile lotu, ia eta ua i fusu. Tele leo ile lotu, eta ufa aleanga. Tele leo ile lotu, le lotu wale tātou te mai e fo mātou lotu te on. O mātou na mua mai sa mua, mātou ngā whape nā tā. Ai se iwa aila i e pe o. Po tu ua ilta ua i misa. Pau al tangata e te tu ua i ona ua e ola whaapa ia ina. Ola whaapa ia ina. Ua e maua ke riso. Tu e whai ke riso sa o iloa o e mua. A le ua o iloa le aso nei a ona o talia o e whai maa li i mawhaola. Oe o le li i wa utau tala atu ila umutu o oe o le li i mawhaola. Sa oa o e lista ngata i le atua. Oe nwhai o le atua sa oa o e lista ngata. Sa oa o e lista ngata i a Yesu o le whaola. A le ua e iloa ma e mautinoa. Na maliu li tangata lea. Na maliu Yesu. E tongi o la metati le whapea tamaa. Wha ngalo mai. Wa o iloa nei. O lo walo pele o Yesu Keriso. Yesu malie lo ufina ngalo ilo uvai ma lo uvalea. Fama ngalo maia. Wa o iloa tu ina iam whaina e o la whapa. Ina wafa e tele ilo ina Yesu. Na lo walo ile lo tu te sawa tu fafo. Fai loa tala o lista ngata. O le pepelo. Le faita anga wa e maua ele ke ngele ke fialo o lo walo le lo. Wa e maua e fai eisa utala. Wa e te alono lo mafo. E te pese ala te sau. E alu a to lo mafo mela no fol titi le tonu le lotu. Po i loa mai oe. Po i loa mai oe. Te leo alu eva ai Yesu. Na e talo po i loa mai oe. Ai po i loa mai oe le faifi au. Iwe. Aola inga a moti o le faifi au la esa usao ale la unga le faifi au ia. A wataia tonu al to telo i la to fai teine le faita anga. O mai Yesu e teine i au fai pese. Ema aila i lo mimingi a. Makua esele me o ia te oe. Pape ane ia Yesu o le li i male whaola. Wa pupula o mata.
Ma o ilo ne tu sa ola wa fiongo fai tau atu. A o te le malama lama. Fa mole fa mangalo mai ata. Le wei tangata elenisi. O tangata totoro tangata e fai afu o la tolo. Fai a fa la to wa inga protein e peru ale o teine Israel le no fu matangata ia po tamalo loa fa penao elenisi la to te no po tamalo loa fa penan fe usua. Aya, le wo mai su e se avanoa. Wa ile o mai tangata su e se avanoa e fia tiri fia va ai Yesu. Ua whaalongo ia Yesu. Wa pia tato whaalongo ia Yesu mai lo soi fua mo mola. Wa va ai ai. Wa titila ia Yesu. Ora tato wo mai la tato whaalongo ile upo le atua ina isa tatala mai e ola ilo utino lo mafau. A toa maloa nga tato o mai e wha mawala lalo ma tato o mai e ta lia ke riso e whai mali I ma whaola I leo lama vi ia le li halo tato o taita ina lo tato wele nga pa ia e lo se mea tato tio e tala I se lotu ale o whato o mana ia o ila to we o ile lotu e o e wha malosi po whea lama le lotu ala e tia te wha malosi ma e ta ua Yesu o le li I ma le whaola I o tato o langa vi ia le li Te wo mai le sau il tamalo o Filipo ta o mai a Anterea. Ona ta o tuai le ona walua ele o Filipo mata o tu ia Anterea. Ona ta o tuai le e Anterea ma Filipo ia Yesu. Ia le wo mai ia le wali tala noa ta o ia Jesus. Tau e tau ia Jesus na I tatou a inga ia le fia maua se avano mai. Tangata elenisi wa ayo ia ta la ia la wori o ina feo te ile wori o eleni. Feo te a tala inga o tala lele. A venga o fe aua le atua. Di ia le lifa tala watu I lau sunga I le whawhenga inga lumana. Tala watu lo a inga le ia fiafi. Tala watu fo I lau sunga I le angelu tau. Sunga fatun ma lor soifua talo fatu fo ia ropeta pele masina o anga mai vi ia le anga le ia tule atua pa ia tule atua I se tatu wainga haleluya pa manu ia tule atua nei afiafi glory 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 haleluya ia on sa imai hawa Praise God. Leo o ina feo te ila walia mafu anga fu ila leo la walia tele ina la ta lai o ile no ubia. Leo o wala ino mala o fisili ya Filipo. Ya pe posto lo Filipo o se tangata eleni. Ya leo fa so ta ia tuai ya fa ya tu lo tama matua le o Anterea. Ia watari atu Yesu ia te ila ua whape atu. Wa o mai ona po e o mai ai le ata. Ona po e o ai le ata li o le tangata I lona mamaru. Ua whaailoa atu Yesu. Tau te le tau whaailoa I ngā usemea. E le tau whaailoa I ngā use tangata. Hallelujah. Wa o le ata li o le tangata I lona mamaru. Ua ave le tala. O le tala alu. O le atali I o le atua I lona mamalu. Wa I loa e le lalo langi uma. Le o I tangata watu I le atafa ma le tu o le kelu. Ua poto ai fato ai utaia leo se potonga ua tumu mato a tele pe o le taimilea. Amene le watalano ai Yesu wa o le atali o le tangata I lona mamalu. Ia le li aisea e le taufa ai loa inga. Was ave le tala. Hallelujah. A faia sitia una ile fonga ele o le tala le a Yesu. A faia sitia una ile fonga ele. O te tosina mai nganga ia. We pay ona sitia e mose o le ngata ile vao. Na ola I tangata. E fa pena o I tangata na manu anu o I tonu lona ainga manu anu o I lana ngā luenga manu anu a fo I lona fale whainga luenga o whaapoto watonga ma mea o iai pe manu anu a atu fo I le ngā luenga le atua lou ainga. I ia le ali.
O le ale na manu anua. La le ua. Na le ua whamalosi mai le nganga pa ia o le atua. Hallelujah. Fea na ia le manu a whamai a whaiesi tia le ngata. Tilo iai. Aua le toi tilo le manua. Tilo le ngata o le ata o Yesu Keriso. O si tia le ata li o le tangata. Whai mai Yesu wo o le ata li o le tangata I lona mamalu malona sisilese. Vi ia le li. Hallelujah. Whai upuelo sumar wha. E moni o te whai atu ia te outou. O te whai atu ia te a whai a ele pa u le fua o le saito. Ele mapala ai. Mo mia le pala. E mo mia le pala o le upu a le atua ina ia tupu le moe fo. Mo mia le pala o le upu a le atua. O lo tala no Yesu ia te ia o le ata apena e oti. Ai o le atupu. O le atupu mai. Hallelujah. Te mea e matautia. Pe o le talantus pa ia le tusia Isaia e tupua e le lala au le pongai o le Iese. E tupua ne le ta tupu I ona. Ai sea o le fatu ua pala. Ua pala. O le ata o ta vita lale ua pongai o mea uma. Lale ua tupu ai. Hallelujah I le ainga o ta vita o talanoa I le talantus pa ia. E fai le ainga o ta vita matupu I le lalolanga. Lea o le pongai le o so lau whanau no whaiei lea tua ia Abraham. Lea fo ina toi whapeane ia tavita o so lau whanau e manu ia I e whai matupu. Hallelujah. Ta manatu la Solomona. Sa manatu o Rehoboam. Sa manatu aele ai. Ua tātou I loa o ia o le tupu. Sei mina o ai le nuku le tawhianga e fo I mai tawhianga ua le ai ma se tupu. Ua le ai ma se tupu. Fo I mai tawhianga e o lava ina whanau ma Yesu. Fato ato ia fua lea o le tupu. O le tupu o le whaavavau. Hallelujah. O le tupu o le filemu. Hallelujah. E le whaamasino. Hallelujah se whaamasino nga matau. Ai whaamasino ma le sila o na fofonga. O le manama atu o na fofonga. Hallelujah e tinei ai. Mea whaale tonu uma. Sunu ai. Le ngao sa. Ma mea le anga uma o tato wolang. A whaie le pa u le fua. O le saito ele mapala. E tu maupea o le mea e tasi. Aina pa ua ele pala. Ne aise me ai e manu. O le ase me ai le pala. Le aise mea. Ia le li o te le o au fatu. Mo fatu o le. O le la au le sanga. Lua le a te ua wa umala mai na wa ese ma le pepa o tango lo le whaapala a whaato le tele o le sangano. A esa ia sangana I totonu o la ato whaapeala sole. O le vai a sole no walu ato e titiro pelo I se mea ola. No ulo ali folo le walu lo whaatatau al taimina wala o tila uata le ipu a me po le al taimi ato a il masina. Tau mai le kalena o le aso tolus furu le masina ne masina le teatu nei. Aso tolus fulu o iulai. Nana tolus fulu o iulai yusu. E ole awa onga ai alu tamana ato ina wa umana ntotu lima le afi. Ai alu sa eun mea sa abevele tamiti ma whaialato. Ai tuku iai. Oli whaamai mai le po. Ai ele ai ma se meolo. Ai sea. Una winga ua mango ua le. Anto inga mango lana. A whai ele pala le fatu. Longo winga ele pala fo ele mena utu ua I tonu ole. Ole o te tangotu a ele ia ise fatu o matala. Le umana ia o mai le fea au lea ale ua umana tua. Ele mea sa whai wa ia soatu. Wa ia soatu I tua. Ona tua ese le vasalante atu. Ona ona tua atu no. No wali whai le aso tolus furu as tofi. Whai le ngā ruenga lea epa ngā lea. Ele. Ole ata o le fea au le tua ale pala le fatu. Ele
tupu mai ai le tātou. Ale pala lo wolanga, ale oti lo wolanga, tuwai mo tātou wolanga, manu anua mo tātou wolanga whale tonu. Ale pala ia mea pe ave sea, tātou te lewa ai, ile tātou pufou ua tupu mai. E tupua le tātupu i le pongaio, a e tupua e lala au le pongaio yes. A e tupua ne le tātupu i ona a. O ina maua a, o le malo le atua, ua tupu. Haleluia i lo wolanga mo tātou wolanga. Haleluia o tātou fia i le lima oli le li aisea. Ua pala le tangata tuai. E talo no Iesu i lona maliu. I le taimi na maliu wai ke riso ai toi fatu ina wa peo le talo no Iesu ale pala le fatu. E le tupu. Wa on fa Iesu oti le tangata tuai. E aona ave ese le tangata tuai. Fatu mai le tangata fau. Haleluia le tangata o le toi tu. O le tangata o le manu malo. O le tangata o le oli. O le tangata o le fatau nuina. O le tangata o le faau unga. Ni aleli. Praise God. Praise God. O le fa pelpele ilo na ola. E fa mau e ia iai. O le ino ilo na ola i le lalolangi nei. Le lalolangi. E leo ai e ia. A o le ino ilo na ola i le lalolangi nei. E leo ai e ia e o i le ola e fa mau. Fa mau o tātou wola ona o le ali. Leo, ia sili ona leo ina o lo uloto i lo le leo ina o mea umala. Ua leo ina o tātou uloto. Tupu mai ai le amio, o le amio fa le atua. Pa ia, se alanga e te leo lo uloto o le mea fa le tonu ai le stangata. O le mea fa le tonu, o le mea ola ai le stangata. Leo o tātou loto ia tātou upu e tauta tala atu. Ina ia le manubia o le atua i lunga o lona ai. A fia au na mai se tasi ia te au. Ia muli mai ia te au. O le mea ou te ia. E ia i fo ila o. Pe a au na mai fo i se tasi ia te au. Ona vi ia lea o ia e le tama. O le mea ia i o te ia e ia ila o a fia muli mai se tasi ia te au. O le mea o te ia e ia ila o ti ngā o whainga tā. Haleluia e maunga i fovan. E muli pea. E muli pea pea on tātou whaalonga le whia on tātou whaalonga po le anta upo sfuru e sa wai. I le leo mā moe le e whaalongo mā moe i lona leo. E mua atu i ana mamoe. Tau rea e mo vai o le taita inga le mamoe le whaalongo le mamoe so se o i le laa a sabali. Haleluia o lona leo e whaalongo i ai mamoe le ise mama. Na walu i New Zealand. Tua lai le meta ua. O wailuku. Pe e oso atu le awala ina ua umaloa ia. Papakura so atu lo male oso ilo ingale awala ape alu i puke koe e pola elingo le me puke koe ona watu ai ale kami e palasi mai ina ale tafe o le vaile e sau ole na le vaile e sau mai oi le tafe mai oi i Hamilton i tafte le ana e tafe na mai na Hamilton e palasi la itai ina alona Lona tai tafe ma. O inai uyai inaile. O ngā ele nai ta ua o wailuku. Ila lau pea fa ia sa ola ta mai tauni te ua ta sena e fa pea mai so le pokua pepelo le pefia. A ni nai va va inga no va ino ulo fo ila alu el tava no ulo alu el tava sa ta wel mo le pi. E ta le pi le alina foi le faila utala o le fa longo ma moi le leo. Tala tu lo foi mai la le tamaitichi le la tali o tamalo le matal no ma tamaitichi ia o tamaitichi le sau va enga venga te lo fo mai e te fia sau ta ta fa intanga lu fa tu le por anga lo mai ta sa ta o ta o e vai po vima
Batata la mo me la una ta ese wo pu o so i ton e ola e pc pe uta vai la aule na ola i su ai salani mole i manu e leanga ia pe e mato atu alo na lau ia nga ola elingo le la au ta le lo atu ma o uso e lo ta ao walu lo ta vale walu o le mele i el fato ma atuino le mati uma le mati ma olo ma tele umi ana ma o ma tata me ma alu arta ngata la tu ye tana yo au fa longo tu lo o sau tanga o tu ta vale o ta maole o ta mala o palangi le tu sole o le nga pi a to le po le pi le wo uma na se i matau le la mai i povi e ai le va o le melna ai a to ai ni pi o to ai la malesi pa e lesi o nga pi te le o lesi va e ngole pi le na pe o te le ta te le lo fu le ke le ai le taua ele io o ye le tau ale wo ale pito lesi pito le awala la wo umana tau o la wo umana tau o le awala la le lo se awala ta vale na se awala e ui ia na me mo mana o falo mai le fa mel tu spa ia fa longo ma mo i lona leo wa e ta malo wow saua le povi mua tu i savali lo le povi mua sau le povi lo na lu sau solo ele tasi se povi ele se fulu ni povi ele lima se fulu ni povi e ova atu ma le selau povi e o mai le vala au to ina le leito no le pale alu atu ale toi alu atu ale palangi tui i le mele a mata ile so oipi Haleluya, ya pena e titi lunga o ulu na ye le vivi o le fale na o luli e lua i vivi e ilu e fa pena o le pito la le fa pe lunga o lo ulu le na te fa tu sa ye wa uma na tau le pito ato fa tu sa le ya e le ita u le pito le haleluya te fa yatu o le afionga le atu ile mtau ti e fa longo ma moi lo leo o te mua le ka mala mu le kofi ele ai ma se povi na la tu fa peva ai anga ele tongala au le ola po pi ele to pe futi mai fo ie se povi se me o le pitoale paua le o le me le savali atu povi anga ia tu povi wata povi atu ma futi atu ngo atu o ile tuni manu fasa sanga uma povi ile pitole ai Faasa sanga uma mapovi i le pito le ai. Na tau o uma na tipi mai le pi. Na utu ma ua vai. Ina ua o fai tau pe le tu spaiona o tau le fe au i fe au nei. O uma na tua lea le matautia o lea tu e fape na. Fape na tu langa tatou te iei ngā ruenga lea tu lea le fita o lea le fainga ta. A e maunga ifo manu. Wa masani povi lo leo. Wa masani le kalesia ia te oi. Wa masani le ofenga luenga ia te oi. Wa la tola ngona o le leo le matai anga le lei. O le matai anga lo. Fape na un tato la ngona o le si ufofonga feta lai mai o le atua e ala i le anganga pai. Ta ita ia i tato na ia toina mai lona soifua ato. O lona toto pa ia ke riso Yesu. Le fa manatu e tala noa i pea le anganga pa ia te oi taimi uma ma fa malosi ma ia le anganga pa haleluya e ao no tatu sava vali me e ao no tatu sava vali haleluya o tatu langona le leo le keriso mano fa manatu mai le anganga pa ia o lunga le sa taulona ia vala o tau no ua faile nei mo sa molo ua tunu
lo wainga ile nei afi. Famunu ia telele atua ia te oi. Hallelujah, praise God. Whalongo ma moe ilona leo. Peon tatou o mai ele fe au leo tatou o ele foi upulea. Hallelujah, hallelujah, praise God ina ia whaamo. Tu el tatou whalongolongo. Hallelujah. Fia au no mai se tasi ia te ia muli mai o ia te ole mea o te ia e iai fo i la au. Be au no mai fo i se tasi ia te au. Ona vi ia lea o le tama. Ole mea o te ia e iai la au. Ti ngā mawhainga tā. E tātou te le alofia. E tātou te whaftai lo na whamao ni na ia tau mai. Fo mai tu si hallelujah sfuma le onoa. Ai Ioane, lava ia tātou te le io atu ai. Ne io o mai mea ia tau fesili mai le sore le ka ua mai angi mea li e tise sari. Lea ua whaailoa mai le ainga o le whatotu. Ia ua uma na tau mai ia te i tātou. O ame te tupu, o ame o mai ia te tātou, la tātou au nanga. Ua maliu ke riso masui o i tātou, a o tātou wanga salapea. Whamanu ia le atua ia le anga le leo le atua ia te oe au ia lana upu ilunga upenga ta whailanga. To God be the glory forever and ever. Amen. Malawa wauna e tautua mo oe sa moa male ainga o keriso i le loto o mawalalo no Yesu. Amen.